Anyway, am I audible? Okay, fine. So I was talking about the transcription, process of transcription. So transcription ki hoy? The synthesis of the mRNA. ঠিক আছে, mRNA synthesis হ'ব ক'ৰ পৰা DNA পৰা. So what is the function of DNA? DNA function to কি আমি যে কওঁ to carry the characters from one generation to the next. ঠিক আছে, এটা জেনাৰেশ্যনৰ পৰা নেক্সট জেনাৰেশ্যনত যে কেৰেক্টাৰবিলাক যে কেৰি কৰিব কোনে কৰিব আমাৰ DNA সেইটো কেৰি কৰিব. Okay, so how this character is transferred. ঠিক আছে, characterটো কেনেকৈ transfer হৈছে in the form of protein. So DNA কেনেকৈ express কৰে. Okay, when and how a character is expressed. সেইটো processটো কি কয়, সেই processটো ক'ব যে তোমাৰ protein synthesis or gene expression. ঠিক আছে, character এটা যে express হোৱা বুলি কয় বা তোমাৰ gene expression বুলি কয়. Gene expression মানে character produce হোৱাটো. আৰু সেইটো একচুৱেলি কি চাইণ্টিফিক টাৰ্মত সেইটো কি বুলি ক'ম আমি, ডেট ইজ ইউৰ চিন্থেচিছ অফ দ্য প্ৰটিন. একচুৱেল মিনিংটো হৈছে চিন্থেচিছ অফ প্ৰটিন. ঠিক আছে, চ' এটা যদি প্ৰটিন আমাৰ চিন্থেচিছ হয় মিনছ দ্যাট প্ৰটিন মে বি ষ্ট্ৰাকচাৰ প্ৰটিন অৰ ফাংচনেল প্ৰটিন. ফাংচনেল প্ৰটিন হ'লে কি হ'ব, দ্যাট ইজ ন'ন এজ ইউৰ এনজাইমছ. ঠিক আছে, চ' এনজাইমবিলাকে বেলেগ বেলেগ আমাৰ মেটাবলিজিমত ভাগ লয়, হয় নে নহয়? যদি কিবা এটা এনজাইমৰ চিন্থেচিছ নহয়, ওৱান মেটাবলিজিম উইল নট occur in our body বা এটা অৰ্গেনিজমৰ বডিত তোমাৰ মেটাবলিজিমটো নহ'বও পাৰে. কিহৰ কাৰণে? এই মেটাবলিজিমটো কোনে কৰি আছে? এই এনজাইমটোৱে কৰি আছে, that particular protein. So that particular enzyme or that particular protein, it is synthesized from the DNA. How? By synthesizing the messenger RNA or the mRNA. ঠিক আছে, এইটো দেখিছা তোমালোকে prokaryotic transcription, এইটো দেখিছা, স্ক্ৰীনখন দেখিছানে? Yes, ma'am. ঠিক আছে, so you can see, so this is the DNA. এইটো এটা DNA আছে, DNA double stranded, য'ত তোমাৰ protein synthesis হ'ব তাত unwinding হৈ যাব. ঠিক আছে, unwinding হ'ব, তাৰপিছতহে তাত protein synthesis or the transcription will start. This transcription, it will occur in the DNA part. So DNA ত কিছুমান ৰিজন থাকে, মানে কিছুমান পাৰ্ট থাকে য'ৰ পৰা তোমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যনটো ষ্টাৰ্ট হ'ব. অ'কে, চ' সেই পাৰ্টটোক কোৱা হ'ব যে প্ৰমোটৰ চাইট. ঠিক আছে, ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্টিং হ'বৰ কাৰণে ইফ ওৱান এনজাইম অৰ দ্য ওৱান প্ৰটিন ইজ ৰিকুৱাৰ্ড ইন দ্য বডি, দেন ডেট প্ৰটিন হেজ টু বি চিন্থেচাইজড, হয় নে নহয়? চ' the certain signal molecules, মানে তোমাৰ কিছুমান হৰমন থাকিব পাৰে, certain enzyme molecules, বেলেগ বেলেগ molecules কিছুমান থাকিব which will trigger the synthesis of that mRNA. যেতিয়া তোমাৰ এটা প্ৰটিনৰ দৰকাৰ হৈছে আমাৰ বডিত বা এটা অৰ্গেনিজমৰ বডিত, ঠিক আছে, সেই প্ৰটিনটো চিন্থেচাইজ হ'ব লাগে বুলি কোনে ট্ৰিগাৰ কৰিব, কোনে প্ৰমোট কৰিব? certain molecules. ঠিক আছে, যেনেকৈ তোমাৰ ইয়াতে RNA পলিমেৰেজ মলিকিউল এটা বাইণ্ড হ'ব. ঠিক আছে, সেই RNA পলিমেৰেজ মলিকিউলটো বাইণ্ড হ'ব কাৰণ কি তাতে আমাৰ প্ৰটিন এটাৰ দৰকাৰ হৈ আছে, যিটো প্ৰটিন আমাৰ বডিত কমি আছে, সেইটো কাৰণে তাক চিন্থেচিছ হ'বৰ কাৰণে প্ৰমোটাৰ ৰিজনৰ লগত সি বাইণ্ড হ'ব. ডেট ইজ ন'ন এজ এ প্ৰমোটাৰ ৰিজন, যিটো তোমাৰ ইনিচিয়েশ্যন অফ দ্য ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন হ'ব. ঠিক আছে, তাতে ইনিচিয়েশ্যন হ'ল মানে এইটো চোৱা, DNA আনউইণ্ডিং হ'ব এইখিনি ৰিজনত, তাতে য'ত RNA পলিমেৰেজ বাইণ্ড কৰিব. চ' তাতে আনউইণ্ডিং হ'লে তাৰ এটা ছিকুৱেঞ্চৰ এটা ষ্ট্ৰেণ্ডৰ কমপ্লিমেণ্টেৰী আৰু এটা ছিকুৱেঞ্চ তোমাৰ ফৰ্মেশ্যন হ'ব, ডেট ইজ ইউৰ mRNA. সেইটো কিন্তু তোমাৰ DNA নহয়, সেইটো mRNA. mRNAত কি ডিফাৰেঞ্চ থাকিব ছিকুৱেঞ্চত? mRNAৰ ছিকুৱেঞ্চত কি ডিফাৰেঞ্চ থাকিব? DNAৰ ছিকুৱেঞ্চ কপি কৰিব mRNA, বাট দেয়াৰ ইজ আ ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন DNA এণ্ড RNA. সেইটো কি ডিফাৰেঞ্চ? একদম চিম্পল বেছিক, তোমালোকে পঢ়িছা আগৰ পৰা, হাই ছেকেণ্ডেৰীতে পঢ়িছা, কোৱাচোন? ইউৰেচিল থাকিব চিম্পলি. চ' সেইটোৱে ডিফাৰেঞ্চ. তোমাৰ DNAত যদি থাইমিন থাকে, ইয়াতে ইউৰেচিল থাকিব. সেইটো জাষ্ট সেইটো ডিফাৰেঞ্চ কৰি পেলাই সিহঁতি বাকী চব একেই থাকিব. যদি ইয়াতে এডিনাইন আছে, ছাপ'জ DNAত A আছে, ইয়াতে তোমাৰ থাইমিন আহিব লাগিছিলে কিন্তু ইউৰেচিল আহিব, বিকজ ইট ইজ RNA. ঠিক আছে, চ' তেনেকৈ তোমাৰ G থাকিলে ইয়াতে C আহিব, C থাকিলে ইয়াতে G আহিব, তেনেকুৱাকৈ এটা ছিকুৱেঞ্চ ফৰ্মেশ্যন হ'ব. চ' তেনেকৈ এই যিটো RNA পলিমেৰেজ ই আগুৱাই গৈ থাকিব, এজ এ ৰিজাল্ট
তোমাৰ আগুৱাই গৈ থাকোঁতে আনউইন হৈ গৈ থাকিব আৰু RNA সিন্থেসিস হৈ গৈ থাকিব গৈ that is that process is known as elongation. First initiation হ'ব, এইটো initiation of the mRNA synthesis, ঠিক আছে, ইয়াতে 5 days to 3 days endত হ'ব, okay, and that DNA is known as the template strand or the template DNA, okay, so তাতে যিটো formation হ'ব সেইটো তোমাৰ initiation point, that is your hey step to কোৱা হয় initiation of RNA synthesis. Then it will forward the movement of the RNA polymerase, it will the RNA polymerase it will move towards the 3 days end, তাৰমানে 5 daysৰ পৰা start হৈছিলে কাৰণে in 3 daysত যাব, so it will move forward. So as a result that step is known as the elongation. So ইয়াতে আছিলে promoter regionত bind কৰি unwind কৰিলে, so এইটো হৈছে active site য'ত তোমাৰ mRNA to synthesis start হ'ব, because this mRNA RNA polymerase it can bind to this site that is known as your promoter site, তাতে তাৰ starting হ'ব, তো it will move forward, এই আগবাঢ়ি গৈ থাকিব, that process is known as elongation, আগবাঢ়ি গৈ থাকিব, unwinding হৈ গৈ থাকিব আৰু mRNA এনেকৈ synthesis হৈ গৈ থাকিব, ঠিক আছে. Finally it will reach a site or the sequence in the DNA which is known as the termination site or the terminator. So সেই সাইটটো যেতিয়া পাব তেতিয়া তাত তাৰমানে তোমাৰ কিছুমান ষ্টপ হোৱা কোডন কিছুমান থাকিব, মলিকুলছ কিছুমান বাইণ্ড কৰিব যোনে তাক এই যিটো RNA polymerase আছিলে, মুভমেণ্ট অফ দ্য RNA polymerase will be stopped, ঠিক আছে. এই ৰিজনটো পোৱাৰ লগে লগে তাতে কিছুমান হেয়াৰপিন-লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ প্ৰডিউচ হ'ব, এইটো ব্লক হৈ যাব বিকজ অফ বাইণ্ডিং অফ চাৰ্টেইন মলিকুলছ, ঠিক আছে, বেলেগ মলিকুল বাইণ্ড কৰি ইয়াক ব্লক কৰি দিব, এজ এ ৰিজাল্ট দ্য RNA polymerase it cannot move forward, ঠিক আছে. তাতেই তাৰমানে তোমাৰ টাৰ্মিনেশ্যন ছিগনেলটো আহি গ'ল, ছিগনেল মানে সেই মলিকুলবিলাকক ছিগনেল মলিকুল বুলি কোৱা হয়, যোনে ইয়াতে বাইণ্ড কৰি এইটো ষ্টপ কৰি দিব, অ'কে. দিছ ইজ দ্য টাৰ্মিনেশ্যন অফ RNA synthesis, okay. So this is the mRNA, newly produced RNA, newly synthesized RNA, okay. So in case of prokaryotes, okay, bacterial prokaryotes hoise jar tumar nuclear membrane na thake, okay, proper nuclear is absent, that is true nucleus is absent, means the nuclear membrane, okay, nuclear membrane to na thake, so the DNA it is naked, it is floated in the cytoplasm, okay, cytoplasmic যেটো মেটেৰিয়েল থাকিব তাতে ফ্লোট কৰি থাকিব, so that is your prokaryotic organism, and one example is your bacteria. So most common আমাৰ যদি prokaryotes বুলি কোৱা হয় আমি ব্যাকটেৰিয়াৰ কথাই ভাবিম, ঠিক আছে. So bacterial transcription or the prokaryotic transcription is the process in which messenger RNA transcripts of genetic material in prokaryotes are produced, okay, to be translated for the production of proteins. So finally tar ambition to hoise protein synthesis, aim to hoise protein synthesis, but first step is your transcription. So bacterial transcription occurs in the cytoplasm alongside the translation. So nucleus যেটো DNA asile tartei tumar transcription to start hobo, aru cytoplasmot tumar ki ase ribosomes ase, hane. So jetia RNA to synthesis hol it will directly go to the ribosome, tat kono restrictions nai karon tate nuclear membrane nai, okay. From the DNA it will move to the ribosomes, okay. So unlike in eukaryotes at ki asile prokaryotic transcription and translation can occur simultaneously, tamne mRNA to synthesis hol logalog hi tumar goi play ribosome bind koribo and the protein will be synthesized, that is the process of translation will occur in the ribosomal part, ঠিক আছে. But in case of eukaryotes tate ki hobo nuclear membrane ase eukaryotes, as a result the mRNA synthesized it will come out from that nucleus, then it will bind to the ribosome, ঠিক আছে. So this is impossible in eukaryotes where transcription occurs in the membrane bound nucleus while translation occurs outside the nucleus in the cytoplasm, okay. In prokaryotes genetic material is not closed in a membrane enclosed nucleus and has access to ribosomes in the cytoplasm, it already koise moi ekhini. So transcription is known to be controlled by a variety of regulators in prokaryotes. Regulators mane ketia initiate hobo, that will be determined by certain molecules, okay, and those molecules are known as the regulators, okay. So eta jodi protein or deficiency hoise, when and how that protein is to be synthesized, that will be determined by those regulators, ঠিক আছে. এইবিলাক sensor molecules আছে
মানে সিগনেল মলিকুলস বুলি কোৱা হয় সাপোজ এটা প্ৰটিনৰ ডেফিচিয়েন্সি হৈ আছে দ্যাট those signal molecules it will trigger the synthesis of the mRNA for the synthesis of the protein okay হেবিলাকক ৰেগুলেটৰ বুলি কোৱা হয় যোনে ইনিশিয়েট কৰিব আৰু যোনে ষ্টপ কৰি দিব যেতিয়া দেখিছে ওকে that protein is sufficient amount so then the synthesis of the mRNA it will stop because of certain molecules those molecules হেবিলাক হৈছে তোমাৰ terminating molecules ঠিক আছে আৰু কিছুমান থাকিব initiator molecules so all these molecules are together known as the regulators ঠিক আছে বুজি পাইছে is it clear yes or no okay ঠিক আছে many of these transcription factors are homodimers containing helix DNA binding motifs so ইহঁতে DNA লগত bind কৰিব পৰা certain active part থাকে ইহঁতৰ ঠিক আছে হেকেটা কোৱা helix turn helix DNA binding motifs বুলি কোৱা হয় so those molecules they must possess certain active sites to bind to the DNA okay so there are certain transcription in the process of transcription there are 3 steps initiation elongation and termination okay the following steps occur in order for the transcription so it is jodi swa tumalke so this is the promoter site ot tumar kisuman factor bind hobo that is your RNA polymerase or kisuman beleg subspecies mane tumar enzyme ore bahut bilak bhag thake na eta enzyme ore bahut bilak types thake so one type of RNA polymerase it will bind to that polymerase site so ei RNA jitu promoter site asila tar sequence to kenekwa TTGA CG TA etu tata box bili kwa hai thik ase so this promoter site it has the sequence like this so ei sequence to thakile he tat RNA polymerase bind koribo thik ase jodi ei sequence to na thake then it will not bind to that particular site okay so that site is known as the promoter site ei sequence to thakile ta promoter site bili kwa hai that is this is the RNA polymerase it will bind to that promoter site tar pisot tar transcription site I mean the process of transcription it will start janeka agote kolu okay so next you'll have to know about the RNA polymerase RNA is synthesized by a single RNA polymerase enzyme which contains multiple polypeptide subunits ঠিক আছে বহুত বিলাক subunits থাকে মানে তোমাৰ structural variation থাকে অলপ amino acid same থাকিব কিন্তু ইহঁতৰ অলপ binding structure to অলপ বেলেগ বেলেগ হ'ব protein is made up of what amino acids হনে নহয় so এই যেটো RNA polymerase আছে এটো তোমাৰ এটা enzyme হয় so tar কিছুমান subunits or variations আছে two subunits are there one is your alpha another one is your beta ঠিক আছে আৰু এটা আছে beta dash বুলি কয় so one alpha subunit eta alpha subunit থাকিব দুটা beta subunit যেটো তোমাৰ অলপ ভেৰিয়েশনৰ কাৰণে তাক beta আৰু beta dash বুলি কৈছে ঠিক আছে আৰু এটা epsilon থাকিব so this form is called the holo enzyme এই গুটেই খিনি হ'ব holo enzyme এই গুটেই enzyme to holo enzyme মানে তাত active part to থাকিব prosthetic group to থাকিব so গুটেই খিনি বস্তু একেলগে তোমাৰ holo enzyme বুলি কয় ঠিক আছে so enzyme or structure তোমালকে পঢ়িবা আগতে পাইছা কি part থাকে তোমালক third sem আছে হেবিলা enzymes so the epsilon subunit may dissociate from the other subunits to leave a form known as the core enzyme etu basically this is the structure of that enzyme mane RNA polymerase so ebilak beleg subunits ase this is the DNA ঠিক আছে DNA লগত এনেকে হি bind হৈ যাব and this part will be unwind so etu unwind hobor karone so tar logot bind hobo lagibo and this during this unwinding process ei jitor bhitor tumar double strand or major jitu hydrogen bonds asile that will be broken এই portion to tumar hydrogen bond bilak bhangi jabo tar pisot etu unwind hoi jabo then only mRNA synthesis will occur ঠিক আছে in the initiation process কি হয় RNA polymerase binds to one of the several specificity factors okay to form a holo enzyme so tar logot gutei factor bilak actually when this enzyme it is present in the cytoplasm jetia tumar nuclear herit thakibo nucleus or bhitor thakibo the subunits they remain scattered ঠিক আছে হেবিলাক scattered হৈ থাকে একেলগে না থাকে but when they will come to the DNA in the promoter site all the factors they will bind together
Okay, they will form the holo enzyme in the DNA promoter site. ঠিক আছে? So DNA ৰ যেটো promoter site থাকিব তাতে গুটেই sub units বিলাক আহি প্লাই তাতে bind হয় এটা holo enzyme form কৰিব but when it is present inactively in the inside the nucleus it will remain in a scattered form. ঠিক আছে এইটো একে bind হৈ প্লাই holo enzyme হৈ নাথাকে বেলেগ বেলেগ হেৰিৰ পৰা আহি প্লাই তাতে তোমাৰ enzyme to form কৰিবা holo enzyme to form কৰিবা. In this form it can recognize and bind to the specific promoter regions in the DNA. The -35 region and the 10 মানে -35 বুলি কি কৈছে মাইনাস কি কৈছে ডাউনস্ট্ৰিম মানে তোমাৰ 5 days to 3 days আছিল নহয় মই দেখুৱাই দিও এটো তোমালোকে ইয়াতে চাবা এটো 5 days to 3 days আছিল এই যেটো -35 বুলি কৈছে সেই পইণ্টৰ পৰা towards 5 days গৈছে মানে হেতু ডাউনস্ট্ৰিম বুলি কৈছে 5 days to 3 days হলে আপস্ট্ৰিম হ'ব কিন্তু এটো ডাউনস্ট্ৰিম হৈ আছে কাৰণে তা তোমাৰ মাইনাসত কৈছে that is 35 মানে তাৰ ইয়াৰ পৰা 35 টা সিকোয়েন্স ঠিক আছে এই যেটো প্ৰমোটাৰ সাইড আছে তাৰ পৰা 35 টা সিকোয়েন্স ধৰিছে কাৰণে that is your -35 ঠিক আছে এনে 5 days to 3 days গলে হে তাক আপস্ট্ৰিম হলে সো এনেকে আহিছে কাৰণে তাক ডাউনস্ট্ৰিম বুলি কৈছে আৰু 35 টা সিকোয়েন্স আছে কাৰণে মানে 35 টা সিকোয়েন্স এৰি পেলাই হেই সিকোয়েন্সটো আছে হেতু কাৰণে তাক -35 বুলি কৈছে কিন্তু মাইনাস মানে কিবা নেগেটিভলি চাৰ্জ বুলি তোমালকে নভাবিবা এটো ডাউনস্ট্ৰিম আৰু আপস্ট্ৰিম বুজাবৰ কাৰণে বুজাইছে আৰু এটো টু দা -10 প্ৰিবনাও বক্স আৰু যদি আমি চাও 10 সিকোয়েন্সৰ পিছত হেতু প্ৰিবনাও বক্স এটা আছে মানে টাটা বক্স যেটো আমি কৈছো অলৰেডি আগৰ ফিগাৰটো দেখুৱাইছিলো নহয় টাটা বক্স মানে তাৰ সিকোয়েন্সটো যেটো আছিল TAAT হেতু আৰু সেই ৰিজনটোত হে তোমাৰ গুটেই ফ্যাক্টৰ খিনি যিখিনি সাব ইউনিটস আছে RNA পলিমেৰেজৰ গুটেইখিনি আহি তাতে বাইন্ড হ'ব ঠিক আছে so the DNA on the template strand between the +1 site and terminator is transcribed into RNA ঠিক আছে which is then translated into protein with the help of your ribosome okay at this stage the DNA is double stranded কিন্তু যেতিয়া holo enzyme to bind হ'ব তেতিয়া on DNA structure is referred to as a close complex hey গুটেইখিনি structure যেটো bind হোৱাৰ পিছত হ'ব তাৰ ভিতৰত তোমাৰ mRNA synthesis হৈ থাকিব that whole structure is known as the closed complex এটো টাটা বক্স যেটো মই কৈছিল প্ৰিবনা বক্স এটো ইম্পৰ্টেন্ট কিবা শৰ্ট নোটৰ কাৰণে আহিব পাৰে it contains 6 nucleotide TAT located 8 to 10 nucleotide to the left of transcriptional start site মানে promoter site এটা পইণ্টত start হ'ব তাৰ পৰা 8 to 10 nucleotide মানে বেসিক্যালি 10 যেটো মই কলো যে -10 বুলি কৈছে টাটা বক্সটো প্ৰিবনা বক্সটো 10 এটা 10টা নিউক্লিওটাইড বেস পাৰ কৰাৰ পিছতে এই সিকোয়েন্সটো থাকিব মানে এই টাটা সিকোয়েন্সটো থাকিব ঠিক আছে আৰু এটো -35 region a second sequence nucleotide TTGA located 35 nucleotide to the left of the transcriptional start hey start site or পৰা তোমাৰ 35 টা nucleotide পিছত হে হেতু start হ'ব TTGA এটো কাৰণে তা তোমাৰ মাইনাস বুলি কিয় কৈছে ডাউনস্ট্ৰিম মানে লেফটৰ পিনে গৈছে start pointer পৰা লেফটৰ পিনে গৈছে এটো কাৰণে তা মাইনাস বুলি কৈছে বাট তাত কোনো মাইনাস সে কিবা বেলেগ বুজাইছে হেতু নহয় লেফটৰ পিনে যোৱা কাৰণে তাক ডাউনস্ট্ৰিম গৈছে কাৰণে তাক 35 বুলি কৈছে কিন্তু that 35 is because of the number of nucleotide bases 35 টা nucleotide baseৰ পিছত হে এটো start হৈছে TTGA টো আছে ঠিক আছে then the DNA is unwound and becomes single stranded in the vicinity of the initiation site okay jot +1 বুলি কৈছে জৰ পৰা তোমাৰ mRNA synthesis হ'ব ঠিক আছে তাতে বাইন্ড হে হৈছিল প্ৰমোটাৰ সাইটটো এক্টিভ কৰিলে কিন্তু mRNA কোনটোৰ পৰা হ'ব যেটো আমাৰ বাইন্ডিং সাইটৰ প্ৰমোটাৰ সাইটৰ যেটো ইনিশিয়েশন পইণ্ট আছিল তাৰে আৰু এটা প্লাস মানে আপস্ট্ৰিমৰ পিনে গৈ এটা নিউক্লিওটাইড বেস পাৰ কৰি তাতে ফৰ্মেশন হ'ব ঠিক আছে so that structure is known as the open complex এটো যেটো অলৰেডি মই কৈছো তোমালোকক this is the promoter ইয়াতে বাইন্ড হ'ব এটো ইয়াতে
তাৰপিছতে ইনিচিয়েশ্যন সাইট এটো এনেকৈ ইয়াতে ইনিচিয়েশ্যন হল নেক্সট ষ্টেপত ইলংগেশ্যন ই গ্ৰেজুৱেলি মুভ কৰি থাকিব টুৱাৰ্ডছ ৰাইটৰ পিনে মুভ কৰি থাকিব আপষ্ট্ৰীম মুভ কৰি থাকোঁতে এই RNA টো সিনথেসিস হৈ গৈ থাকিব তাৰপিছত টাৰ্মিনেশ্যন সাইট পাব তাতে তোমাৰ বেলেগ ফেক্টৰছ বিলাক আহি যাব বাইন হ'ব দেন দ্য synthesis will be stopped. The RNA polymerase transcribes the DNA. The beta subunit initiates the synthesis but produces about 10 absorptive short non-productive transcripts which are unable to leave the RNA polymerase because that exit channel is blocked by the epsilon factor. Okay, so the epsilon factor eventually dissociates from the core enzyme and elongation proceeds. ঠিক আছে হি এই ফ্যাক্টৰটো ৰিমুভ হৈ যাব তাৰ পিছত এটো প্ৰসিড কৰি গৈ থাকিব নেক্সট কামিং টু দা ইলংগেশ্যন স্টেপ ইলংগেশ্যন ওয়ান্স দ্য প্ৰমোटर ৰিজন হ্যাজ বিন ৰিকগনাইজড বাই দ্য সিগমা ফ্যাক্টৰ তাৰ পিছত হলো এনজাইমটো কি হ'ব RNA সিকোয়েন্সটো স্টাৰ্ট কৰিব ঠিক আছে মানে তোমাৰ যেটো ইলংগেশ্যনৰ ফিগাৰটো চালে গম পাবা এটো নেক্সট স্টেপত ইলংগেশ্যন ফ্যাক্টৰটো ইয়াৰ পৰা এপিনে আহিছে ই মুভ কৰি গৈ আছে ই মুভ কৰি গৈ আছে আনউইন হৈ গৈ আছে ঠিক আছে সো এই প্ৰসেসটো কথাই কৈছে ইলংগেশ্যন ওকে দিস এনজাইম হ্যাজ নো এক্সো এন্ডো নিউক্লিয়াস অ্যাক্টিভিটি এন্ডো এক্সো হলে কি হ'ব হি DNA টো কাট কৰি দিব মানে নহয় এক্সো নিউক্লিয়াস হলে বাহিৰৰ পৰা কাটিব এন্ডো নিউক্লিয়াস অ্যাক্টিভিটি থাকিলে ভিতৰৰ পৰা কাটিব সো এই কাটিং কৰা অ্যাক্টিভিটি যদি থাকিলে হয় দেন দিস ট্ৰান্সক্ৰিপশন উইল নট অকাৰ এটো নহবই দেখোন DNA টো কাটি দিলে সো এই অ্যাক্টিভিটিটো এই মলিকিউলটোৰ নাথাকে DNA RNA পলিমেৰেজৰ নাথাকে cannot repair the mistakes as DNA polymerase in replication jeneke tumalkor DNA repair mechanism পঢ়িছিলা during the synthesis of the DNA polymerase it reads the newly synthesized DNA okay tate jodi kiba error thake it repairs but this type of activity is not present in the RNA polymerase he just bind koribo he just mRNA to synthesize kori he goi thakibo okay so this is the main figure so eto hoise RNA polymerase bind koribo this is the coding region mane ki the regions that sequences of the DNA which can denote a particular amino acid jone tumar eta amino acid code koribo pare that is known as your coding strand or the coding region ঠিক আছে যদি হে tumar amino acid code koribo nware if that sequence cannot code for a particular amino acid that is not coding sequence that is non coding sequence ঠিক আছে বুঝি পাইছা is it clear coding and non coding yes ma'am ঠিক আছে সো coding region হব লাগিব mRNA যেতিয়া synthesis হব that region must be your coding region so prokaryotes কি হয় in case of prokaryotes the DNA is made up of the coding sequences only karon eta prokaryotes structure is very small okay so that's inside that small cell there whatever DNA is present the DNA is made up of the coding regions only the coding sequences only ঠিক আছে তিনিটা নিউক্লিওটাইড বেস লগ লাগি এটা কোডন ফর্ম করে আর এটা কোডনে এটা অ্যামাইনো অ্যাসিড কোড করে but in case of eukaryotes what happens the cell is bigger in size eta organism eukaryotic bilak dangor hoy nucleus is bigger so the nucleus that is the DNA inside the nucleus DNA is present that the DNA or the chromosome it contains different types of several types of non coding sequence মানে তোমার যে জিন হিসাবে কাম কৰিব নোৱাৰে যেৰ protein synthesis কৰিব নোৱাৰে ঠিক আছে there are certain regions in the eukaryotic DNA so সেই non coding gene part bilakok তোমার intron বুলি কয় মই আগতে ক্লাছত তোমালকক কৈছো intron and exon okay so exon is the coding sequence coding region bilakok exon বুলি কোৱা হয় কাৰণ that coding or the exons they can express themselves মানে they can synthesize proteins but non coding part that is jikhini tumar amino acid it cannot code for an amino acid it will not synthesize any proteins ঠিক আছে so prokaryotic কোনো intronor কথাই নাথাকে কাৰণ the size is very small তাতে যদি তোমাৰ non coding sequence সোমাই যায় কেনেকৈ অকুপাই কৰিবা cell will burst মানে নহয় so হেতু কাৰণে তাত অকল coding region খিনি থাকিব or the coding sequences are present in the prokaryotes so ইয়াতে তোমাৰ গোটেইখিনি coding strand this is in case of prokaryotes আৰু যেতিয়া তোমাৰ eukaryotic
transcription hobo. When the mRNA is synthesized inside the eukaryotic nucleus, it will mRNA, it contains the non-coding part also. Mane intron bilaku I copy kori loy. Okay, so what will happen? So tetia ki hobo tumar intron part to it will be removed. ঠিক আছে, এটা modification of the mRNA occurs. ঠিক আছে, in case of eukaryotes, modification of the mRNA occurs. So in that modification process, the intron parts are removed. ঠিক আছে, intron part খিনি remove কৰা হয়, অকল coding region খিনি থাকে, হেতু তোমাৰ final messenger RNA. That is in case of eukaryotes, but prokaryotes, it do not, that I mean prokaryotic DNA, prokaryotic DNA, they do not contain any non-coding part. That is, they are made up of only the coding strand. ঠিক আছে, হেতু কাৰণে সিহঁতৰ গোটেইখিনিয়ে protein synthesis কৰিব, গতিকে তাত কোনো mRNA modificationৰ দৰকাৰ নাই. Okay, that mRNA, whatever is synthesized, that mRNA, it will come from that DNA part and it will join in the ribosomes. ঠিক আছে, এটু যে উলাই আহিলে হি রাইবোজোমত ভাগ লব to synthesize the proteins. That is the translation part. Second step translation, হি ট্রান্সলেশনত যাবৰ কাৰণে তোমাৰ তাতে ভাগ লব. ঠিক আছে, so এই সিকোয়েন্সটো এনেকে, so যেটো RNA polymerase আছিলে ইয়াতে বাইন্ড হল, next it will move forward, then it will again unwind the DNA strand, তেনেকে ই mRNA synthesize কৰি কৰি গৈ থাকিব. Okay, so এইটো কথাই কৈছে adenine to generally কি হয় thymine আৰু adenine থাকে DNA, guanine cytosine, but in case of your RNA হলে কি হ'ব, adenine for uracil, এৰ লগত ইউ হে বাইন্ড হ'ব. so হেতু কথা কৈছে, বাকি সব একেই থাকিব. so most transcripts originate using adenosine to ATP. ATP লাগিবই, মানে তোমাৰ phosphate bind কৰিবৰ কাৰণে. RNA মানে কি, RNA DNA হয় না নহয়, so তাতে তোমাৰ কি আছে, RNA মানে কি, ফুল ফর্মটো কোৱাচোন, ফুল ফর্ম অফ RNA, রাইবোনিউক্লিক অ্যাসিড। রাইবোনিউক্লিক অ্যাসিড। সো তাতে যে তোমাৰ যেটো স্ট্ৰাকচাৰ আছে, সেই স্ট্ৰাকচাৰটো যে এইটো যেটো এডিনোসাইন ট্ৰাইফসফেট যেটো আছে, তো তাতে বাইফসফেট, সো সেই ATP ফসফেট গ্ৰুপটো ক'ৰ পৰা আহিব, ATPৰ পৰা আহিব, সৰি মানে ফসফেট বন্ড যেটো আছে তোমাৰ ATP DNA হওক বা RNA হওক, এই যেটো ফসফেট বন্ড ফৰ্মেশ্যন হ'ব, সেইটো ক'ৰ পৰা আহিব, that will come from the ATP. সো ATP নাথাকিলে তাৰ এই সিনথেসিসটো নহ'ব. ঠিক আছে, one of the important factor is your ATP. okay, so GTP আছে guanosine triphosphate, হেতু কিছুমান হেৰিত ইউজ হয়, ATP GTP গোটেইবোৰে ইউজ হয়. so তেনেকুৱাকে এই গোটেইবিলাক বেলেগ বেলেগ তোমাৰ যেটো মই কৈছো অকমান আগতে, ইন কেস অফ RNA কি থাকিব, ইউৰাচিল, so ইউৰাচিল আহিলে ইউৰিডাইন 5 ট্ৰাইফসফেট আহিব, সাইটিডাইন 5 triphosphate. so এইবিলাক মলিকুল আহি পেলাইহে তাৰ গোটেই স্ট্ৰাকচাৰটো ফৰ্ম কৰিব. তোমালোকে DNA যদি ডাবল ষ্ট্ৰেণ্ডেড স্ট্ৰাকচাৰটো চোৱা, বা তোমাৰ RNA যদি তোমালোকে ডাবল ষ্ট্ৰেণ্ডেড স্ট্ৰাকচাৰটো চোৱা, তাতে তোমাৰ এইবিলাক মলিকুলছ আহি পেলাই ফসফেট বন্ড যেটো ফৰ্মেশ্যন কৰিব, এইবিলাক মলিকুলে তোমাৰ হেল্প কৰিব টু প্ৰডিউচ দ্য ফসফেট বন্ড. okay, so সেইখিনি এটা হৈছে বেসিক ৰিকুৱাৰমেণ্টছ ফৰ দ্য সিনথেসিস অফ দ্য mRNA. ঠিক আছে, এই মলিকুল কেইটা লাগিব, তাৰপিছতে তোমাৰ RNA পলিমেৰেজ লাগিব, তাৰপিছতে DNA টেমপ্লেট লাগিব. ঠিক আছে, these are the requirements for the synthesis of the mRNA. okay, next, termination. RNA synthesis will continue along the DNA template strand until the polymerase encounters a signal that tells to stop. মই যেটো কথা কৈছো, signal বুলি কিয় কৈছে, when the synthesis of the protein is it is a sufficient amount. okay, that protein is in sufficient amount in the cell. okay, আমাক যদি তাতকে বেছি আৰু নালাগে, পুৰা যিমানখিনি দৰকাৰ সেইখিনি হৈ গ'ল, so it has to be stopped. মানে নহয়, বেছি প্ৰটিন হৈ গ'লেও বেয়া, so যিখিনি দৰকাৰ সেইখিনিয়ে লাগিব for a to maintain a metabolism. এটা এইটো এটা মেটাবলিক ৰিয়েকশ্যন যে হয় এইবিলাক, হয় নহয়, so এই মেটাবলিজিম এটা মেটাবলিক ৰিয়েকশ্যন এটা
ধুনীয়াকৈ to carry out a particular metabolic reaction there are certain signal molecules কেতিয়া stop হ'ব কেতিয়া initiate হ'ব গোটেইখিনি এটা কৰিবৰ কাৰণে there are certain regulator molecules and those molecules are also termed as the signal molecules so যেতিয়া ই start কৰিলে তাৰপিছত stop হ'ব লাগিব নহ'লে continuously to protein synthesis হৈয়ে থাকিব so how that synthesis of the mRNA will be stopped কেনেকৈ stop হ'ব certain utilizing certain signal molecules okay so সেই বস্তুখিনি তোমাৰ আৰু বেলেগ বস্তু আছে কেইটামান ফেক্টৰ আছে in prokaryotes this signal can take two forms rho rho dependent আৰু rho independent মানে দুটা ফেক্টৰ আছে এটা কয় rho dependent আৰু এটা rho মানে এটা প্ৰটিন হয় এটা হৈছে rho protein dependent আৰু এটা rho protein independent দুটা ফেক্টৰ আছে ঠিক আছে so rho independent terminator two termination mechanisms are well known দুটা টাইপ যেটো মই কলোৱে intrinsic terminator also known as the rho independent transcription terminator involves the terminator sequence within the RNA তাৰ মানে তোমাৰ RNA to the synthesis হৈ গৈ আছে এনেকুৱা এটা sequence synthesis হ'ব finally that sequence it will form a hairpin like structure ঠিক আছে ই এটা hairpin like structure যেনেকৈ পিন বিলাক দেখিছাই তোমালোকে তেনেকুৱা পিন এটা hairpin বিলাক তোমালোকে আমাৰ ছোৱালী বিলাকে হয়তো বহুতে ইউজ কৰায় এইটো hairpin এটা bending structure এটা থাকে okay so মানে কি হ'ব within that RNA because of the presence of certain sequences they will bind within themselves ঠিক আছে ইহঁতৰ নিজৰ মাজতে কমপ্লিমেণ্টাৰী হৈ পেলাই ইহঁতে নিজৰ মাজতে বাইণ্ড কৰিব কৰি এটা ফোল্ডেড structure এটা form koriba because of that the mRNA cannot move further ঠিক আছে that structure is known as the hairpin like structure or the stem loop hairpin structure that leads to the dissociation of the RNAP or the nascent RNA ঠিক আছে from the DNA template মই figure সিগাইবোৰ দেখুৱাই দিম তোমালোকক so termination of transcription in vitro is classified as its dependence on the protein factor যেটো rho factor বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে in vitro মানে inside the laboratory condition আমাৰ natural conditionত এটো যেটো কৈছো rho independent that is the hairpin like structure এটো আমাৰ natural conditionত হেই যেটো mRNA synthesis হৈছে তাৰে হি sequence কাৰণে hairpin like structure produce হ'ব that is your rho independent or the rho protein independent কিন্তু আমি যদি in vitro condition or the laboratory conditionত যদি আমি চাওঁ তেতিয়া rho dependent terminators কিছুমান পোৱা যাব মানে strong GC rich stem loop মানে guanine আৰু cytosine থকা এটা loop এটা formation হ'ব a sequence of 4 to 6 uracil residues in the RNA ঠিক আছে which are transcribed from a corresponding stretch of A মানে adenine in the template so এটো তোমালকে চাব পাৰা rho independent terminator rho independent মানে ইয়াতে ইমান GC হৈ গৈছে so ইহঁতৰ নিজৰ মাজতে এই hairpin like structure to formation কৰিব followed by u akutte to u ঠিক আছে this is the rho independent hairpin like structure আৰু rho dependent হলে কি হ'ব তাতো তোমাৰ a to sequence থাকিব আৰু GAAU CA2 sequence follow হ'ব so this is the rho independent ইয়াতো hairpin like structure formation হ'ব but that sequence will be different ঠিক আছে আৰু এইটো যে হ'ব এটো এটা প্ৰটিনৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিব ঠিক আছে সেই প্ৰটিনটো আহিব লাগিব then only it will I mean that mRNA যেটো synthesize হ'ব ঠিক আছে হেটো termination to activate হ'ব ঠিক আছে that is this type of formation of the hairpin it is dependent on that particular protein that is the rho dependent process ঠিক আছে rho protein বুলি কোৱা হয় আৰু এটো তোমাৰ hairpin like structure formation কৰিছে so this is the double stranded DNA asile tarpor transcription hoise hoi pelai iate gutei digol ke imagine kora ei iate gutei kini eneke digol ke mRNA asile and this is the hairpin like structure which will stop the synthesis of the process of transcription ठीक है so rho dependent termination uses a termination factor called epsilon factor or the rho factor বুলি কোৱা হয় which is a protein to stop RNA synthesis at specific sites this protein binds at the rho utilization মানে যত তোমাৰ এই প্ৰটিনটো থাকিব rho utilization means where the protein will bind এটা সাইটত প্ৰটিনটো বাইন্ড হ'ব তাৰ লগতে তোমাৰ হেইখিনি ঠাইতে RNA synthesis টো বন্ধ হ'ব okay nascent RNA মানে যেটো freshly RNA synthesis হল
it runs along the mRNA towards the RNAP, যেটো nascent RNA produce হৈছে. Okay, a stem loop structure upstream of the terminator region pushes the RNAP with sigma factor reaches the RNAP. It causes RNAP to dissociate from the DNA terminating to transcription. So এইখিনি হৈছে overall. So it is composed of 3 main steps. এটা হৈছে initiation, তাৰপিছতে elongation, তাৰপিছতে তোমাৰ হেৰি termination. So ইয়াতে মোৰ আৰু এটা PPT মই বনাইছিলোঁ, এইটো 5th চেমৰ কাৰণে 6th চেমৰ কাৰণে বনাইছিলোঁ, সিহঁতৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন ট্ৰান্সলেশ্যন একেলগে লাগিছিলে সেইটো কাৰণে. So এইটো তোমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন ট্ৰান্সলেশ্যন দুইটাৰ ডেফিনেশ্যনো দিয়া আছে, এই 3টা ষ্টেপ চেম প্ৰচেছ ট্ৰান্সলেশ্যন তোমালোকৰো আছে, কিন্তু এইটো কশ্মিতাই ল'ব পাৰে, চাই লওঁ, যদি তাই নলয় তেতিয়া মই লৈ ল'ম পিছত. বাট তোমালোকৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন প্ৰচেছটো আছে মানে ইউনিট 5ত ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন আছে. চ' টুডে সেইকাৰণে মই অকল I have taken this transcription part. So it is composed of 3 parts, that is initiation, elongation and termination. So এইটো ধৰা নিউক্লিয়াছ, যদি আমি ইউক্যাৰিটিক ধৰো, ইউক্যাৰিটিকৰ এনেকৈ মেমব্ৰেইন আছে, নিউক্লিয়াৰ প'ৰ আছে, it will come out, ঠিক আছে. So this is the ribosome, here the translation process will initiate, এইটো ঠিক আছে. So transcription বেলেগ বেলেগ steps আছে, তোমালোকক লাগে যদি মই এইটো মই হেৰি কৰি দিব পাৰোঁ. চ' ক্ল'জ কমপ্লেক্স, অ'পেন কমপ্লেক্স. ক্ল'জ কমপ্লেক্স কিন্তু এইটো য'ত প্ৰম'টাৰটো কি কয় RNA পলিমেৰেজ বাইণ্ড হৈ থাকিব. অ'পেন কমপ্লেক্স হ'লে সি যেতিয়া মুভ কৰিব সেইটো অ'পেন হৈ গ'ল, দেট ইজ দ্য অ'পেন কমপ্লেক্স. নেক্সট ইলংগেশ্যন আহিব. চ' দিছ ইজ দ্য প্ৰচেছ অফ ইলংগেশ্যন. এইটো তাৰ পৰা প্ৰম'টাৰৰ পৰা মুভ কৰিছে ইলংগেশ্যন চাইটত. অ'কে, নেক্সট টাৰ্মিনেশ্যন, হেয়াৰপিন লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ যিটো কৈছোঁ. চ' এইটো হৈছে তোমাৰ হেয়াৰপিন লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ, GC ৰিচ. এইটো তোমাৰ চিন্থেচিছ হৈ গৈ আছে, এইখিনি ফৰ্ম হওঁতে ইয়াতে তোমাৰ হেয়াৰপিন ফৰ্মেশ্যন হৈছে. চ' নেক্সট এইটো হ'ল প্ৰচেছ, টাৰ্মিনেশ্যন প্ৰচেছ. ইয়াতে তোমাৰ এই ফেক্টৰবিলাক দেখিছা নহয়, দিজ আৰ চাৰ্টেন প্ৰটিন মলিকুলছ, সিহঁতে বাইণ্ড কৰিব, লগালগ তাৰ চিন্থেচিছ অফ দ্য mRNA উইল বি ষ্টপ. চ' এইটো RNA প্ৰচেছিং নেক্সট ষ্টেপ. যদি আমি ইউকেৰিয়াটছ ধৰোঁ, ইউকেৰিয়াটছত ইণ্ট্ৰন থাকিব, সেইটো কাৰণে RNA প্ৰচেছিং লাগিব, মানে সেইটো ৰিমুভ কৰিব লাগিব, সেইখিনি মই পিছত কৈ দিম তোমালোকক. তাৰপিছত তোমালোকৰ ট্ৰান্সলেশ্যন প্ৰচেছটো আহিব, ঠিক আছে. চ' এইটো হৈছে ট্ৰান্সলেশ্যন, যিটো তোমাৰ ৰাইব'জমত হয়. মই এইটো তোমালোকক নকওঁ এতিয়া, ইমানবোৰ বস্তু ট্ৰান্সলেশ্যনটো পিছত ক'ম. বাট আই উইল শ্ব' ওৱান ভিডিঅ' ফৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন. তোমালোকৰ যিটো ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন মই প্ৰচেছটো ক'লোঁ, সেইটো এবাৰ হেৰি এটাত চোৱা, এনিমেশ্যন এটা আছে প্ৰচেছটো. তোমালোকে শুনা নাপালে মোক ক'বা হা. শুনা পাইছা তোমালোকে? Transcription is the process of making RNA from a DNA template. Several key factors are involved in this process, including ভিডিঅ'টো দেখি আছা? DNA, transcription factors, শুনিছা ভিডিঅ'টো? RNA polymerase, and ATP. Transcription begins with a strand of DNA. It is divided into several important regions. The largest of these is the transcription unit. This portion of the DNA will be used to produce RNA. Upstream of the transcription unit is the Tata box. An enhancer region may also be involved. Several complexes, known as transcription factors, are required for successful transcription. The first is TF2D, the largest of the general factors. A component of this factor, TBP, binds to the DNA using the Tata box to position TF2D near the transcription initiation site. Other transcription factors, including TF2A and TF2B, then attach. These complexes prepare the DNA for the successful binding of RNA polymerase. Once RNA polymerase is bound, other transcription factors complete the mature transcription complex.
Now, energy must be added to the system for transcription to begin. This energy is provided by the reduction of ATP into ADP and PI. RNA polymerase then synthesizes an RNA template from the strand of DNA. Most factors are released after transcription begins. When the end of the transcription unit is reached, the RNA polymerase dissociates, and the newly formed strand of RNA is released. ঠিক আছে তোমালোকে এখিনি বুজি পাইছা বস্তুটো যিকেইটা ষ্টেপছ আছিলে মই Divided into several important polymerase. এইটো RNA কেইটা ফেক্টৰ হা যেতিয়া স্কেটাৰ্ড হৈ থাকিব DNA transcription is the process and template. Transcription factors. ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন RNA polymerase. সো এই গোটেইখিনি ফেক্টৰ স্কেটাৰ্ড হৈ ATP. থাকিব যেতিয়া তাৰ Transcription বাইন্ড কৰিব begins with a তেতিয়া strand of তোমাৰ DNA. গোটেইখিনি It এটা is টুগেদাৰ ইট divided উইল into বিকাম আ several হলো important এনজাইম regions. Transcription unit. Upstream of several বুজি পাইছা complexes এইখিনি known as I'll share the video তোমালোকক মই গ্ৰুপত লাগিলে মানে গুগল ক্লাছৰুমত ভিডিওটো শ্বেয়াৰ কৰি দিম বুজি পাইছানে Yes, ma'am. ঠিক আছে আৰু এইটো আছে ট্ৰান্সলেশ্যনটো তোমালোকক এতিয়া দেখুৱাই লাভ নাই কাৰণ তোমালোকৰ এইটো পাৰ্ট তোমালোকে চোৱা নাই অ'কে নেক্সট আৰু এনেকৈ তোমালোকক মই নোটছ টাইপকৈ কিছুমান শ্বেয়াৰ কৰি দিম তোমালোকে এইকেইটা চাবা ইম্পৰ্টেণ্ট ঠিক আছে আৰু ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিম গুগল ক্লাছৰুমত ইউ কেন গ' থ্ৰু ইট এনিৱে চ' So if it is clear to you all, then I will go for the attendance. তোমালোকৰ যদি একো query নাই কিবা আছে নেকি প্ৰব্লেম সুধিবলগীয়া আছে কিবা Am I audible or not? শুনি আছে নে তেতিয়ালে তোমালোকে ৰিপ্লাই কিয় নিদিয়া মই সুধি আছো তোমালোকৰ কিবা কোৱেৰি আছে নে নাই আছে যদি আছে বুলি কোৱা নাই যদি নাই বুলি কোৱা নাই যদি মই এটেন্ডেন্সটো লওঁ তোমালোকে একো ৰিপ্লাই নিদিয়া যে নাই মেম একো নাই ঠিক আছে নাই যদি নাই বুলি ক'বা আকৌ বেঙা মানুহৰ নিচিনাকৈ কিয় থাকা তোমালোকে ক্লাছততো ইমান কথা পাতা অনলাইনত তোমালোকৰ য়েছ ন কেইটাও ওলাই নাহে ঠিক আছে এটেন্ডেন্সটো দিয়া তোমালোকৰ অংশুমাৰ ৰোল নম্বৰ 94 দিশা ৰোল নম্বৰ Ma'am, 168. জিন্টি ৰোল নম্বৰ Ma'am, 157. জয়শ্ৰী ৰোল নম্বৰ Ma'am, 79. জয়শ্ৰী 79 কবিতা Ma'am, 51. কিমান ক'লা 51, 51. ৰাজনন্দিনী Ma'am, 57.
Sahabuddin 45 ma'am. 45. 1 2 3. Okay. ঠিক আছে হ'ব আৰু মই বস্তুখিনি শ্বেয়াৰ কৰিম তোমালোকৰ এছাইনমেণ্ট বেছ যিটো হ'ব থাৰ্ড চেমৰ সেইখিনিও ইনফৰ্ম কৰা হ'ব কেতিয়া আপলোড কৰোৱা হয় ঠিক আছে সেইখিনি কৰিবা তোমালোকে অ'কে থেংক ইউ